Hoy el mundo despierta con noticias que estremecen. Ucrania resiste bajo una lluvia de drones y misiles, mientras un supertifón arrasa ciudades enteras en Asia y miles de familias lo pierden todo. Al mismo tiempo, la inteligencia artificial avanza a pasos gigantes, creando bebés en laboratorios y firmando acuerdos que concentran un poder nunca antes visto. Y en el espacio, el telescopio James Webb detecta señales químicas que podrían ser huellas de vida en otro planeta. Vivimos un tiempo donde la humanidad enfrenta guerras, desastres y descubrimientos que parecen de ciencia ficción. Y la pregunta que nos quema por dentro es simple, pero brutal. ¿Estamos al borde del colapso o frente al inicio de una nueva era?